Oitaba así. Mitä? Ei mä oten pitää. Mä oon takaisin vänkimaan. Hyvä asia. Niin, että... Ota nyt teidän merkityksen. Kiinnostaa muuten muutama, kun te videoita alkaa praakudissa. On mulla teen terariasta. Vissiisiin on minun maja. En minun kortti, mä tekin telefonissa, aga nyt mä teen tahlissa. Oh. Shoppistelun. Mistä on? Kimo. No, mä otan Kimo ja Selen. Piggy bank. Siinä on mun mani. Minun kaikki mani. Mä panen just jäset. Oota siinä. Yksi sitten ajo. No en kiinni. Tappis. Sitten mulla on lomuliko tappel kahdellä ei oleks. Ja monet eri ei ole, mä tiedän sitä. Aga ma panen enda enamusesse kiirsta. See on nüüd teine maa. Ja nüüd ma ostan sedekes. See on kostüüm. Selline. See on juhus kümme rikke. Paljon sen mä tahan sitä. Shake. Zebra skin. Mitä zebra skin teet? Mä katsotan zebra skinni. Niin. Mis see zebra teeb? Ma ei usu, et see video väga kaua kestab. No jah, 3 minutit on praegu kestnud. Okei, me oleme nüüd majandused ära teinud, ma arvan. Me võime nüüd minna reisima. Rüüli on mul olemas ka. Ma loodan, et teile meeldib. Jah, ma ütlen jälle, sest et mul on väga halvad lood väikides. Kõigele ei meeldi, et mis jõnd see on, mida vist sellist. Vabadus maailma võib ka tunda. Ja. Nüüd jah, ma lähen praegu koopasse. Oota, ma vaatan, kas ma olen nii käinud. Kas ma olen? Ega siin ei ole ka see kõik kohta, kus ma olen käinud. Nii et... Ma ei usun, ma tahan sinna käia. Siia koopasse minna. Mul on veel üks koobas ja ma olen räiget avastanud. Praegust käis kikiniki laul, ei jät. Jah. Ma pean siit koju saama. Ma panen korra pausile. Ma olen nüüd tagasi. Ma pidi pausile panema, sest et
Nun, ma tõesti ei saa enam olla minna, sest see enda ma olen ma läbi käinud ja kõike teinud. Ja ma tunnin tegime uue maa ja ma otan siit asju. Vaata, mida me siin saame. Ei midagi. Tegelikult ma käisin aga. Kas siin on asjad? Kas siin on asju? Siin on tühi. Vaata tu. No, ma olen siin pool käinud. Mitte täielikult. Ja ma lähen siia koopasse. Sealt ma olen juba läinud. Siin on selline koht, aga mul ei ole tuju praegu sinna minna, nii et mainime enda ja need kohtid ära. Kommenteerige, mis teid on videotes teha, kui ainult selle. No nii kui nii ma ise ka teen midagi muud, aga kommenteerige ise ka. Ma saan ideisi teha. Teada. Praegu mul pole mingi muud ideed. Okei, ma sain selle. Sen üks. Ma praegu ka vandan sinisena. Ma ei saa, et see video nii kaua kestab. Aga oi. Üks kooli tuleb. Nii, ma saan tõesti jagu. Ma pean nüüd edasi ruttuma inimesi. Seal ongi tagi. Ma inime ruttu. Siin ei ole aga inimesi. Ma ei jõuma nii kuni sinna. Tegelikult siin ei ole väga. Võtame sinisid tervikuid, mis on näitavad hästi. Okei. Olen ikkagi. Ais. Kust jõud veel ära? Edasi. Siit on veidi sisse. 3, 2, 1. Aga siin on õhku rohkem. Aga slime rohkem. Siin on kahur. Mida? Olid ka siin ära siin kobas? Jõp. Aga tundub mõtetu. Oh, wow, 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 wow. Wow, wow, wow. Mul ei ole väga palju aega. See video ei tule nii pikk küll, aga mul ei ole praeguseks ajaks ja videosi teha. Oh ei. Ma sain mõrgituse. See ei ole tore. Kas ma suudan? Oh jes, suutsin küll. Siin on palju asju. Ja palju tuleb kaevandada. Nii. On siin. Okei, tukik. Aga siin. Aga tukis. Ouh. Ei ole. Siin ma mainin.
Ja, man hat Sinn. Oh, ein Auge haben. Was ist das da? Oi. Secret giant worm. Secret piece of the goose. Double head tulip. Oi, mumurke, you understand it? Yup. You understand this goose. There. Hey, my dad has to do it. Look at that. Look at that. Wow. Go, I Egyik vámat lille vagy célja le. Az én angiszt. Oké, ma például nőtt. Csáó, de ma nőttem. Csáó.